Аԥсуа игара дананыҵ инаркны, аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара аҟынӡа ицуп иҽы. Абас иҳәоит Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр. Иара убас ажәлар рыҟны ирҳәоит, аҽы ауаҩы ишьалоуп ҳәа. Уи шьақәзырӷәӷәо абыржәы аҽы иҟанаҵаз акәзаргьы ҟалоит, роиаль исыҵанаҳәоит уи ус шакәу. Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны иаԥшьгоуп адырраҭара ҿыц «Аҽыбӷаҟазара». Уи ауп уажәы шәазхәаԥшуа. Аҽыуаҩ, уҟамчы нарба уҽыз, аԥсуеи аҽи реимадара. Уи аҽабӷа даласын. Аҽыбӷаҟазацәа хаҵарахә ирызку анҵамҭа. Аҽқәа рыҭхырқәа афақь кылҟьо аиааира иазнеиуеит Аԥсны имҩаԥысуа аиндаҭларақәа. Ҳәынҭқарратә бираҟ Урыстәыла аҽырҩырҭақәа рыҟны ишәыршәыруеит. Аԥсуа милаҭ рҽыбӷаҟазара еиндаҭлара хкуп, аҽылампыл. Ииунь 11, Москва, Урыстәыла Ахада Путин иаԥхьахәагаразы аҽырҩра. Аԥшьбатәи аномер ала Аԥсны ахьӡала иҩуеит Конрад Лорд захьӡу аҽы. Скачку ведёт сейчас в цветах Республики Абхазии Конрад Лорд под седлом Станислава Круглыхина. Устоял! И Конрад Лорд выигрывает приз президента! Кавказ ажәларқәа рыԥсҭазаареи ркультуреи ҭызҵаауаз апрофессор Ковалевски абас иҩуан: аԥсуаа аҽырҩрақәа бзиа ирбоит, аҽыбӷаҟазара аганахьала ирыцназго ыҟам. Иара убас бзиа ирбоит ахысра. Уи ада аҽыбӷаҟазаратә мҩак мҩаԥыргомызт ҳәа. Аԥсуеи аҽи реизыҟазаашьа хаз дунеины иахәаԥштәуп. Уи иаауеит аепос аҟынтәи. Иара афырхаҵа хада Нарҭ Сасрыҟәа даниуаз иит иҽы Бзоу. Иҟалаша адыруеит, афырхаҵа ихьша адыруеит. Уаҵәы ихьшагьы, шықәсык анаҩс ихьшагьы, иаҳҳәап, иара идыруеит аҟынтәи ианаҳәоит. Иҭахашьа анеилыркаауаз, ус иҟалеит, иҽы ашьапы шәеихсны, ашьапашҵа иақәшәартә еиԥш ахы. Нас иҽы ԥсуеит, акгьы азыҟаҵаӡом, нас егьи дышәкуеит ҳәа иарҳәо аамҭазыҳәан ус егьыҟалеит, аха иҽы заа ианаҳәоит, сара сыршьуеит, аха сцәа схыхны, ҭәала ирҭәны иҟауҵар, нас сыԥсы ҭалоит еиҭахгьы, еиҭахгьы сухәоит ҳәа, ус егьыҟаиҵеит афырхаҵа. Ажәакала, аԥсуаа рдоуҳаҿы, рдунеихәаԥшышьаҿы анцәахә ыҟоуп аҽы иазкны. Иаҳҳәап, иҟоуп аҽы ахьӡ Аҟармыџ ҳәа, Нарҭаа репос аҿы Аҟармыџ, Аҟармыџь, ус еиԥш иҟоуп. Нас Алоу аҽыхәа ду, Сасрыҟәа иҽазы ҳәа ус ахьуԥыло ыҟоуп, Алоу аҽыхәа ду ҳәа. Алџьықә ахьӡуп, иаҳҳәап, аҽы, Алџьықә. Асани аҿаша ҳәа, абас еиԥш ахьӡ ыҟоуп. Кәны, Нагәагәа, Ԥыс рҽы ҳәа абас иԥхьаӡоуп. Аҽы иазку жәлар рашәақәа маҷӡам. Иџьашьатәым уи, избанзар, рыԥсеиԥш бзиа ирбоз, еснагь ирыцыз афырхаҵа шәақәа рхылҿиаауан. Аҽҭра аҽы шҭагылоу амца акыр, амагиатә ҟазшьа змоу азар рашәа ҳәаны амца иаларгон рҳәоит. Убриаҟара аԥсуа бызшәеи адоуҳаи абзазареи ирзааигәоуп аҽы. Иара афольклор уахәаԥшыр, Абрыскьыл ирашь, Сасрыҟәа ибзоу, Нарџьхьоу ишьамхыц, Кәантрала скәантра аҟынӡа, иара игара инаркны, иеибашьрақәа зегьы ирылахәын, ишәарыцара иалахәын, ицәгьаҿы, ацәгьаҿы абас ихыҟалоз ихыркәыкәы игылан, шәақәыршәны. Азар ҳәа иҟоу ҩ-хкыкны иҟоуп, акы аҽзарра рзырҳәоит. Изҳәо маҷуп, аха аҽзарра рзырҳәоит акы. Егьи абас аԥсхәрақәа рҿы ирҳәоз акәын. Аԥсхәрақәа рҿы ирҳәоз лассы-лассы абас иацын, ух, уа, уу, уа. Агьи абни аҽзар ҳәа иҟақәаз, абни аҽқәа ннаргоз, уажә Лыхны ашҭа инҭалоз аҽыҩҷкәынцәа, аҽы зтәу аҽы дақәтәан, аҽыҩҷкәынцәа аҽазқәа иқәгыланы, абас ҟаҵаны, аҽы зтәу изқәа рнапқәа ықәкны, абас еицрыхәхәа ашҭа иҭалон. Празднично оделся Осман Джения. Едет на праздник и Тимур Тарба. Джигиты спешат на спортивные игры в село Лыхны. На этой площади издавна собираются крестьяне. Аҽыбӷаҟазаратә ҭҵаарақәа ирызҿлымҳау Иақәыԥ Лакоба иҩуеит. Аԥсуа жәлар рыҟны аҽы акульт шьақәзырӷәӷәо акы акәны иуԥхьаӡар ауеит атопонимика ҳәа. Акаҵәара аҽхы, анхарҭа аҽымарда, Бзыԥ аӡиас иалало арҩаш ӷьеҩ, аҽур уҳәа, аҽы злоу аҭыԥқәа уԥылоит. Иара убас акрышықәсқәа зхыҵуа археологиатә ԥшаарақәа ыҟоуп. Кырӡа зылшоз, аԥхьагылара змаз, ахадара назыгӡоз, абарҭ иранашьаны кырӡа иаҳзаԥсоуп ҳәа ирыцрыжуан аҽқәа, аҽы. Иаҳҳәап, уи чаԥаны иаҵанакуаз аҽымаҭәа ацҵаны, убри уанаҩсан иҵегь уаҳа уаҩы ибо, уаҩы иԥыло иҟалеит ишнеи-шнеиуаз, уи ҟалеит аџьаз шәышықәса анҵәамҭазы, аихатә шәышықәса иаҳа иазааигәаны. Еланаа абра Аԥсынтәыла иаанӡагьы даараӡа аҽықәтәара, аҽы пату ақәҵара, уи иаҵанакуаз еиуеиԥшым амаанақәа кырӡа инеихьан. Уажәы ацәымзаркыра, Красный маяк ҳәа изышьҭоу убраҵәҟьа иаарԥшуп ажәытә аԥсуа ԥхьагыла иԥсыжырҭа. Уа ицуп уажәшьҭа, значит, ԥхьагылак ишиҵанакуа имаҭәа, иҽы даараӡа иҩацаны, иара убас убри адагьы абырзенқәа рықалақь дуӡӡа аҟынтәи, ма ҳамҭас иоузар ҟалап, ма ус идыргалазар ҟалап, иҵанакуа ахыхьчагақәа, хыхь ихеиҵо аманыза, асаԥар, егьи уҳәа абас, абас еидкыланы, уажәшьҭа заатәи аамҭа, антикатәи аамҭа инашьҭанеиуа еллинизм ҳәа иашьҭоу, убри аамҭазы Аӡҩыбжьа аԥсуа қыҭа иахьаҵанакуа аҽы ахьтәы сабрада, нас, амацка ҳәа иашьҭоу убри иаҿаҵаны, зегь рыла ихьчаны, абас еиԥш ицҭаҵаны, убри аамҭа азыҳәан убранӡа ишнеиз. Кавказ иахьаҵанакуа амшын ҿықә еиқәа, амшын ҿықә еиқәа иахьаҵанакуа убри зымааԥшыц. Иоанн Дранцхакерци ҳәа дыҟоуп аерман шәҟәыҩҩы. Уи ишиҳәо ала, абри иқәылан иаауа аԥсуа рыр иаҿагыло мч зыҟаӡом, рхы инаркны ишьапаҟынӡа кәалӡыла еибыҭоуп, ус еиԥш рыр амбаӡац ҳәа абас дахцәажәоит. Ари апрограмма ҿыц аҳәаақәа ирҭагӡаны шәара шәахәаԥшлоит аҽыбӷаҟазацәа ахатәрақәа ирызку анҵамҭақәа, аԥсуа ҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа, аԥсуаа ҳабзазараҟны аҽы иааннакыло аҭыԥ уҳәа аинтерес зҵоу адырраҭарақәа. Аҽыбӷаҟазара аԥсуаа рыбзазара иахәҭа хаданы иԥхьаӡатәуп. Ҽыда аԥсуа ибжа имамшәа ибо аҟынӡа изааигәан. Убри азы акәзаргьы аауеит аԥсуаа еснагь аҽыбӷаҟазаратә традициа бзиақәа зҳамоу. Ҳаҽҟазара ашьаҭа бзиа амоуп. Аҭоурых иагәылсны иаауеит иахьа уажәраанӡа. 30 шықәса раԥхьа зыԥсҭазаара иалҵыз, аха иахьагьы зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы ирҳәо Аҷандаратәи аҽыбӷаҟаза Кәат Џьниа иеиԥш аҽыбӷаҟазацәа рацәан. Усҟан ишаԥыз еиԥш иҽи икәадыри игымызт аҽыбӷаҟаза, иара аԥсуа ҵасла еилаҳәашьагьы алыркаауан. Ирацәан иара иҩызцәа аҽыбӷаҟазацәа, зҽы зыԥсҭазаараз. Усҟан Аԥсны имҩаԥыргоз аҽтәы спорттә еицлабрақәа дрыгхомызт Кәат Џьниа. Дыхәмаруан аҵәеигәыдҵа, ҽыла ампыл асра, аҳәаҟьарагьы дазҟазан. Аԥсуаа рахыц ихәмпалуа ирхысуаз уаҩ дыҟаӡамызт. Еибашьыгасгьы ирымаз убри акәын, ажәытәан. Избанзар, Қарҭ ҳахьнеиз аԥсуаа хыц ихәмпалуа ахысра ҟалароуп рҳәан, ахысра ҟарҵеит. Ԥсаҭа бзиахааит Гәдоуҭатәи Џьниа Кәат ҳәа. Абри ида аӡәгьы изаамырхит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира амш азгәаҭо раԥхьаӡа акәны Гәдоуҭа араион аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара мҩаԥган Абӷархықә ақыҭан. Убри инаркны иахьа уажәраанӡа ари аҽыбӷаҟазаратә ныҳәа мҩаԥысуеит Гәдоуҭа араион ақыҭақәа рҿы, аԥсадгьыл аӷа данақәла ашықәсқәа алаҳамҵозар. Дәрыԥшь, Лыхны, Кәланырхәа уҳәа есышықәса имҩаԥысуеит ақыҭақәа рҽыбӷаҟазаратә лшарақәа ахьаадырԥшуа аицлабра. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа инеиԥынкыланы аиааира агара шрылдыршахьоу Аҷандаратәи аҽыбӷаҟазацәа. Амилаҭ еицлабра хкқәа рыҟны қәҿиарала иқәгылоит Кәланырхәатәи аҽыбӷаҟазаратә команда. Мықәашҭа есышықәса имҩаԥыргоит аиааира амш азгәаҭара иазкны аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара. Уаҟа аԥхьахә иазнеиуеит Кәтол, Тамшь, Џьгьарда, Ԥақәашь, Аӡҩыбжьа уҳәа ақыҭақәа. Арҭ аицлабрақәа аныҳәатә гәалаҟазаара рыцны имҩаԥысуеит. Аҽқәа еиханы ицоит ԥхьаҟа. Урҭ рыццакра иацырҵоит аҽыбӷаҟазацәа. Ахәаԥшыҩцәа рнапы ианырҟьоит аиааира зго идынаҳәало. Аԥсуа иҽы аԥсуа ичҳара аман, аныҟәгара убыс иаман. 12 километрак изуа иҩуан, Баслахәаа ирыман ҳәнаԥ ахьӡын, хәыҷык, шкьак, ҳәнаԥ шәымдыруеи зегьы? Абри иаиааиуаз шыҟаӡам 12 километрак иахьынӡацоз абызхәыц. Абас иҟан аԥсуа иҽы. Аԥыжәҩа адақәа лҭҟәоит, адашқәа еихоит, ашьапаҟәартәрақәа ҿуеит, ашьындырӡаақәа леивыс-ҩеивысуеит, ашьапымса адәы иқәсуеит, ашԥыҵа аԥша ԥнажәоит, агәышԥсакьара ашәахәа адчылоит, аҳәҵәы еиханы ицоит ԥхьаҟа. Шықәсык знык имҩаԥысуа аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат даҽа ҩаӡарак амоуп. Ақыҭақәа рыбжьара иалкаахаз аҽыбӷаҟазацәа араҟа изтәу араион ахьӡала иқәгылоит. Аҽырҩра, аҽылымпыл, аҵәеигәыдҵа, аҳәаҟьара, ԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҭарчеи, абарҭ ахкқәа рыҟны ицо аиндаҭларақәа џьбароуп. Убас иреибамҭоу ахәмарра ахатәра аадырԥшит аҽылымпыл аҟны Гәдоуҭааи Очамчырааи. Длинный пас, но вот мяч не находит никого. Аиндаҭлара ахыркәшара минуҭк шагыз ампыл шьҭызхыз Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Џьамал Ҳалуашь Очамчыраа рымба аҭаршәра илшеит, алҵшәагьы иҟаиҵеит. Аамҭа ҵакгьы рзымхеит аҽыбӷаҟазацәа. Уаҟагьы еиҭахеит. Ахәмарра аԥҟареилагарақәа рацәаны иацын, аццакрагьы ҳаракын, убри аҟынтәи иҽыжәҟьаны ааха зауазгьы маҷымызт. Афиналтә еиԥылара ҟалеит ухаҿы иаанхо хҭысны. Еиҭах иацҵаз аамҭа иабзоураны, Гәдоуҭа араион ҽыбӷаҟазаратә команда ахәмарицәа ирылшеит мпылк иабзоураны аиааира агара. Аҽыбӷаҟазара бзиа, иара ианакәызаалакгьы, нас, аԥсуа ишьа иалоуп азаҳа, иара аҿаргьы иахьа абри аҽыбӷаҟазара иаҳа рхы адкыланы иҟоуп. Абри ҳклубқәа иҳамоу Аԥсны аҽыбӷаҟазарақәа рҿы аҿар рацәаны иаҳзааиуеит. Нас уажәы аконзаводқәа ҩба Урыстәылан иҳамақәоу рҿгьы аԥсуа ҷкәынцәа иҳадкыланы иҳамоуп. Уаагьы аҷкәынцәа ҭаҳгоит, иҳаӡаз рыла, ҳара ҳхала, ҳара аԥсуаа ҳҿқәа иҳаӡаз рыла сынтәа аҽыррақәа рҿы ҳнеир ҳҭахуп. Открытие сезона ҳәа иахьыҟоу, убраагьы ԥшьбаҟа-хәбаҟа алаҳархәоит аҽырра открытие аны. Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациеи абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки рыбзоурала есышықәса имҩаԥысуеит Аԥсны Ахада ихраҿагаразы аҽырҩра. Аԥсны мацара акәӡам аԥсуаа рҽыбӷаҟазара аҿиара ахьамоу. Еиҳау ҩаӡараны иԥхьаӡатәуп Урыстәыла Ахада иаԥхьахә агара. Уи зылшаз, Аԥсны ахьӡ лҩуаз аҽык Конрад Лордоуп. Москватәи аҽырҩырҭа аҟны Владимир Путин ихраҿа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы иаркын. Абри еиҳау иахьӡара ҟамлацт Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых аҟны. Убас Ростовтәи, Пиатигорсктәи, Краснодартәи аҽырҩырҭақәа рҟны аԥсуаа қәҿиарала иқәгылоит. Еиуеиԥшым адистанциақәа ирықәшәо аҽқәа азыҟаҵаны идырҩуеит. Аԥхьахәтә ҭыԥқәагьы ааныркылоит. Аҽы иазку аҳәамҭақәа маҷӡам. Аҽы ауаҩы ишьалоуп. Аҽыбӷаҟаза аҽабӷа даласоуп. Аҽ бзиа, аԥҳәыс бзиа илеиҩсуеит. Аԥсуаа аҽы ҭакны ирбон, лымкаала пату ақәырҵон. Иара иахьагьы иҟоуп зхатә џьабаала зыҩны аҽқәа ҭакны изааӡо. Урҭ дреиуоуп Аацы ақыҭанхаҩы Валери Малиа. Ари 13 шықәса хыҵуа. Весна хьӡуп. Схы ааздыруеижьҭеи, аҽқәа саарылагеижьҭеи ҽы даҳнымхацт. Ари гәышьҭыхгоуп, аԥсуа итәоуп, аԥсуара иаҳмырӡо ахәыҷқәа идҳарҵаратәы абри азоуп сара схьаҵу-хьаҵуа сзашьҭоу. Ишәцәы уадаҩӡами? Иуадаҩуп, аха иҟоуҵои, бзиа иубаз аус наугӡалароуп. Удаҩра змам егьыҟаӡам, аха уҽақәуршәароуп дасу ианаамҭоу. Аӡын ахьҭа иамкӡои? Аӡын ахьҭа иакӡом, иҵегь икәыршаны иҟасҵоит, арҭ иасҭоит нас. Аҳәынҭқарра ишыҟаиҵо иаҳзыҟаҵом, аха егьыс ҳацәгьам, ҳацхраауеит, ахьҭагьы иаҳаркуам, алмагьы иаҳаркуам. Аҽқәа бзиа изыжәбои? Сыздырам, аурысҵас иуҳәозар, хобби ҳаҟоуп, сара бзиа избоз саныхәыҷыз инаркы аахижьҭеи. Пика уқәнаԥсатәы бӷьаҭра иаҿызаап. Гәырӷьаны иҟанаҵоит. Схәы соут аҳәа. Аамҭа рацәаны иргоит, абри зегь шәызлахьӡои? Уҽахьугӡароуп. Миран, уара узыҳәан аҽқәа ҵакыс ирымои аԥсҭазаара? Ҵакыс иамоу убри ауп, бзиа ҳбоит. Сшыхәыҷу аахижьҭеи, нас саби сабдуи исдырҵаз еиԥш сызҿу пату ақәсҵоит, ҳаиҳабацәа ирҳәо ауп, нас иҟаҳҵо аусура аганахь акәзар. Урысшәала уҳәозар, нас хобби рымҳәои, вот, нас, ишԥасҳәара, хоббис иҟоу бзиа избоит, пату ақәсҵоит. Шаҟа шықәса хаҵоузеи раԥхьа аҽы уанақәтәоз? 12 ҟара исхыҵуан, наверное, сақәтәоушьҭеи, нас, аԥсуа ҽқәа. Егьыс, нас, сҽыжәижьҭеи шьҭа 10 шықәса ҵуан. Малиа Валерик, ари иааӡо аҽы ааӡарақәа цәгьоуп. Акы акәым, ҩба акәым, хәба-фба аҽааӡара уажәтәи ҳаамҭа даараӡа иуадаҩуп, даараӡа ицәгьоуп. Акы, ҩба ааӡара ҳцәыцәгьоуп, ари ахаҵа иҟаиҵо ԥсыуа хаҵак уажәтәи аамҭа ақыҭаҿы иҭакны, иара ихы иалыршаны, иконюшня ыҟамкәа иара ихала иргыланы иҟаиҵо, ари даараӡа џьабаа зду усуп. Акы амацара аҽы шықәсык иҭакны, 300-400 нызқь аԥара афоит, ԥарала иуԥхьаӡа. Ара хәба-фба ҭакны шьҭа ицәышәҵыр, ихысуа, ихаио убартәи ауп. Ааԥын аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа рацәаны иацуп. Аԥсуаа рҽыбӷаҟазаратә лшарақәа ахьаадырԥшуа Краснодартәи аҽырҩырҭа аҟны иаатраны иҟоуп аҽырҩратә аамҭа. Уаҟа иалахәуп аԥсуаа ҽҟазацәа. Иара убас, Дәрыԥшь ақыҭан имҩаԥысраны иҟоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира амш ныҳәа ду азгәаҭара аҳаҭыр азы араион ҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара, уи иалахәхараны иҟоуп ф-командак. Уи ҳара ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәыдаагалалоит. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшраҿы, шәахәаԥшла адырраҭара «Аҽыбӷаҟаза». Абзиараз!